ڀڳڙيا مان اوهان کي خبر ڏيندا هلون مير توفيق ٽالپر جي رپورٽ مطابق اڳڙا لڳي ڳوٺ مهر علي ٽالپر ۾ ٽالپر هائوس تي تعزيت جو سلسلو هلندڙ آهي. سينيئر سياستدان مير عبدالهادي ٽالپر سان سندس گهر واري ۽ advocate Mir Arshad Talpur, doctor Mir Mushtaq Talpur, advocate Mir Imtiaz Talpur, Mir Zahid Talpur جي امڙ جي وفات تي مختلف سياسي اڳواڻن ۽ ٻين شخصيتن پي پي اڳواڻ پير سيد بچل شاهه، جي ڊي اي اڳواڻ معظم خان عباسي، سڪندر جوڻيجو، جي يو آء اڳواڻ Maulana Rashid Hanjra, advocate Irshad Ali Dharejo, general secretary high court bar Sukkur, doctor Siraj Ahmed Sahito, doctor Ghulam Sarwar Memon, advocate Masood Dogar, advocate Shafqat Mahesar, Mir Raheel Talpur, advocate Naeem Uddin Farooqui, advocate Shahzor Zafar Farooqui, Chaudhry Bashir Arain, Ghulam Sarwar Markhand, Saleem Elahi Bakhsh Bhatti Talpur house پهچي تعزيت ڪئي.